Tuaj mus noj txiv, tab sis lawv twb ua ntej tag thiab. No, lawv muaj ib lub xuam txiv maj ngob nyob rau no. Peb tab tom mus saib. Leej twg xav noj ces tuaj na, ntawm daim paib no hauv no na. Hnub no peb tuaj mus peb lub tsheb peb kuj coob kawg nkaus li thiab. Hais yog tsis qab ces peb mus ntsiag to tsis tuaj. Txoj kev no tsis tau mas thab tham na txoj kev no. Peb kuj coob npaum no thiab, ib kev nkaus tuaj peb lub tsheb nkaus. Thwb ko yog thwb dab faiv teem xov pem ub mas thaub. Pais kom kaij. Qhov no ces nqa lub thaam no tuaj mus ntim txiv yim tsib no. No ces aib yog coj mus kom lawv pluag kiag no, yog aib yog pluag, lawv pluag aib. Txog kiag lawv lub hoo hau ntoo meb kem na. Lub tsev yog lub no. No yog ob lub hoo, peb lub hoo. No. Tuaj txog kiag os, lawv lub vaj txiv yog lub no. Lawv kuj cog tuab kawg thiab. Tab sis nws cov chaw tsis tshua nthuav, cog tuab tuab ces. Ha? Xyov a, laj paub. Yuav pib lawm. Tswj Pais muaj them mas kuv nyob tom no koj txiv Tswj Pais. Ib leeg 59 ces tab tom yog 1 xees. Xees hauv xi xoom 1 xees 20 los ces lawv rau 2,000 los xwb na. Yog mas. Me koj cov mov, kuv muaj 1 xees. Me koj nyob muaj nyiaj. Koj txiv thauj kuv lub hnab, thauj 1 xees nyiaj hauv kuv lub hnab. Me nyuam yaus yuav noj free kiag xwb mas. Them pib no ces noj buffet ntag ho. Ua, twb yuav thaij nej mus noj txiv tsib le. Nej cov maj kiab no puas txi thiab ntxhais? Los. Yuav ne ib lus cas? Los mwj ni cas? Mwj peb xeem tsib. Hnov nej muag mwj li cas me ntxhais? Peb yuav ntau uas tsis laib los ib muag ob xeem tsib na. Ib mwj peb xeem xwb mas. Tus no yog tus tswv txiv ntag na.